Gama lami ngiPetunia Ntomfuthi Mabuza, ngihlala ePhomolong Extension 6, Mamelodi East. Ngi community facilitator. Lenzawo ayisase right for bantu labaphila njengathi kule democracy yamanje, ukuthi manje ngabe sisahlala endzaweni leso, ungabi ne-electric, ungabi nemandi, i-toilet usangena e-toilet lemgodi. Bekufanele ngabe sesithola ama-toilet okuflasha, sesine-electric. Ngathi sihlala kule civilization leya, asikaphucuki. Bantwana bakhona ukustadisha, abakhoni ku-researcha tinto lekufanele bati-research, ngoba imfundo yakudzala naleyanyalo ayisafanani. Manje fanele ba-researche, bangene ku-internet, ba-researche tinto lebafuneke batende tema-homework. Manje kunema-COVID, bekufanele ngabe bantwana bakhona bebakhona kufundza online, abakhoni. Sithe ekuhambeni kwethu sizama kucazulula tinkinga tetfu lapho umlungu, sabe sesihlangana nePlanet, yasitshela ngeproject Asivikelane. Sabe siyayijabulela kakhulu, sabe sesiyachubeka sisebenzisana nabo, sikhone kutimela thina njenge community yasePhomolong, singameli ukuthi manje imasipala itosendela thina. Singatendela ukuthi siphushe imasipala ukuthi yende letinto thina lesitifunako as i-community yasePhomolong. Ngibe sengiyahamba ngiya nakuletinye tikwata camp, ngaya ku squatter camp lesibitwa ngokuthi isilahliwe, ne Transis camp, ne 77, ne Solomon Mahlangu, nase Alaska. Extension level akuna. Ngabe senami ngibatshela ukuthi manje kunento le so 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 so, nabo baba neligcozi lokuthi bangasebenza, basebenzisane neAsivikelane nePlanet. Kunginika lithemba lelikhulu kuloku lesesikwendile nabo since sihlangene, ukuthi i-development itofika ngalelinye ilanga.